Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I la Futuwo Tanka Kafoo moolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali ziyaare. Yoo, bii n bi naa ɲininkaaroo miŋ jaabi la, aniŋ ka n na hakkiloo fayi jee, wo le mu ɲiŋ ti komiŋ ko ɲininkaarilaa ka miŋ ɲininkaa. Wo le mu musoo miŋ ye a loŋ komiŋ ko i niŋ i keemaa be futuu kaŋ, ali be siiriŋ Afirik. Saayiŋ maalaŋolu komiŋ ntolu siifaalu, wolu le taa suwo kono semester la. Musoo ye a ɲaa dii kewolu la fo kewo ka a tuluŋ, fo kewo a keemaa miŋ a niŋ a be futuu kaŋ, wo ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ semester be n na musoo tuluŋ kaŋ ne. A balafaa warata baake le, a jaahaloo fanaŋ warata. N lafita ka daameŋ yitandi jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti komiŋ ko semester wo semester ite ye a loŋ komiŋ ko i ka ɲiŋ ne ke le dookuwo ti bayiri because of i la status, i la alihaaloo be ɲaameŋ, ite mu bota naŋ maalaŋo le mu ti, i bota naŋ taama dulaa, jikoo be i la kooro, hani a tara feŋ te i bulu. I ka wo use ka musoolu taa, wandi musoolu, i niŋ i ka tara fiyaa kaŋ, especially musoolu minnu ye a loŋ ko i futuuta le, i faŋo le futuuta le, i niŋ i be fiyaa kaŋ, i ka tara tiitari kaŋ, walla i ka ŋaaɲaa, walla n be miŋ fo la, i si hakiloo tu komiŋ ko i be futuu kaŋ ne, walla i fanaŋ be a expect kaŋ ne, luŋ doo i be futuu kaŋ ne, anduŋ i be miŋ futuu la, a maŋ ke kewo ti, ŋa a jiki i be musoo le futuu la. Hani i niŋ musoo, wo musoo niŋ a kee be buŋ kiliŋ ɲaa wo ɲaa, a ka finti, a niŋ ite ka fiyaa, hani i niŋ musoo be buŋ kiliŋ wo ɲaa, Ala be a juloo joo la ite la de, a fanaŋ be finti la a niŋ wandi kee doo ye fiyaa. Fo wo le be diyaa la i ye baŋ? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa. A keta balafaa ti tooɲaa tooɲaa semester doolu, m maŋ a fo a bee, jamaalu la daajikoo mu ɲiŋ ne ti. I taata semester la, hani a tara i ye wandi motoo le fuu. I ka tara ɲiŋ ne use kaŋ ka tara wandi musoolu walla wandi sunkutundiŋ. Niŋ i ye a loŋ ko i lafita ka a futuu le, niŋ a tara a maarii maŋ futuu. I lafita i niŋ a ye kafu le, i niŋ a ye laa ɲooyaa. Muŋ ne ye a tinna i te kuruwoo kii la, i ye a dii a la moolu la, i ye a futuu? Miŋ be ke la i niŋ a teema, i ka halaaloo la. Bayiri n bota naŋ tubaabuduu le, n be wo le use kaŋ, bari musoo doolu fanaŋ wolu maŋ laa Ala la, wo le ka nte jaahali. Maalaŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara a be Gambia le, i niŋ a be ɲoo kaŋ, a buka i miira faŋ ka ite londi siloo kaŋ, soko a si kanu kuma fo i ye, soko i niŋ a si kafu. A buka haaɲi faŋ. Wo moo kiliŋo le mu de. Ɲiŋ taama jamaanoo, a taamata, a naata suwo kono, i ka i faŋ dii a la, a ka i tuluŋ, moolu ka jele i la, moolu be jutu la i la, minnu ye a loŋ ko wolu le ye i horoma kunuŋ, bii wolu be i dooyaa la, i be jutu la i la. Bari musoolu, fo ali buka jambi, muŋ ne jarita i la, i faŋo, i la ɲantoo, ite mu miŋ ti, miŋ ye i ke ite mu miŋ ti. I la horomoo, i ka wo farasi, i faŋo, i buloo, i ka a farasi, i ka moolu jutundi i faŋ. Bari musoolu, ɲiŋ ka nte jaahali baake le. Soko faŋ, ite be futuu kaŋ kee doo le, i la futuu maŋ baŋ, i niŋ i kee maŋ kuyaa. Donko doroŋ, moo doolu ka a miira komiŋ ko, bari musoo doolu, ali hakkee boyindi le, wo le ye a tinna n ka a fo doolu. Wolu ka a jiki komiŋ ko, niŋ i niŋ moo bota naŋ tubaabuduu, i niŋ a ye kuu soto, kuu tambita i niŋ a teema, wo mu neemoo le ti. Doolu, nte maŋ a loŋ fo ali la miiroo mu ɲiŋ ne ti baŋ, bari a keta balafaa ti. Kewo meŋ be i bulu suwo kono, wo kee, wo ɲoŋ kiliŋo, wo le bota naŋ tubaabuduu, Ala le ye a domokinoo ke tubaabuduu. A maŋ ke ate le barakata i keemaa ti. A maŋ ke ate le fisaata i keemaa ti. A maŋ ke niŋ i niŋ ate kafuta, i be miliyoŋo le soto la. A feŋ baa faŋo, doolu be jee doroŋ, donko doroŋ, i niŋ maalaŋo le ye kuu ke, a buka feŋ dii i la. 500 kiliŋ ne mu, 1000 dollars kiliŋ. I be i faŋ waafi la wo la. A balafaa warata. Maalaŋolu minnu fanaŋ ka a use ka ɲiŋ ke advantage ti, ka wandi musoolu caahaŋ, ka wandi musoolu fiyaa suwo kono, ali be maalaŋ toomaalu bee tookuyaa kaŋ. I ka a fo ɲiŋ maalaŋolu niŋ i naata jee, i ka i ɲaa tiliŋ wandi musoolu le la. Moolu be a fo la le, ali ali hakkoo boyindi, ntolu bee mu wolu le kono. But miŋ mu problemoo ti jaŋ, jumaalu le ka ɲiŋ ke? Fo alitolu minnu be ɲiŋ ke kaŋ maalaŋolu haa, ali maŋ i yillaa ko ali be dimmusoolu le soto la baŋ? Ali maŋ i yillaa ko ali be musoolu le futuu la? Fo ali be lafi la moolu ye ɲiŋ ke ali la musoolu la baŋ? Semester, n be alitolu le la. Woto maalaŋ wo maalaŋ ne ka ɲiŋ use, komiŋ ko ite mu maalaŋo le ti, i bota naŋ Italy le, German, France, Swiss, anywhere, i bota, ite mu maalaŋo le ti. I naata suwo kono Gambia, i ka wandi musoolu le caahaŋ, i ka i tuluŋ. A loŋ ko luŋ bi naa, kamaa tadiinu tudaan. I ye a ke ɲaameŋ, Ala ka juloo joo i ye wo le ɲaama. Ite ka wandi musoolu le fiyaa, moolu be i la musoo fiyaa la. Ala maŋ tara siinoo la de. Ite te a expect la, ite ke la, a loŋ ko ite maalaŋyaata ɲaa wo ɲaa, doolu le maalaŋyaata ite ti. I ye kodoo soto ɲaa wo ɲaa, doolu le ye kodoo soto ite ti. Ite ka i la wo kodoo, walla i la wo maalaŋyaa, i ka wo le use ka wandi musoolu tuluŋ. Moo doolu fanaŋ bi naa a la maalaŋyaa, walla a la famousoo, a la darajoo, walla a la naafuloo, a be wo le use la, i la musoo tuluŋ. Anduŋ kewolu kiiliyaata, musoolu kiiliyaata ɲaa wo ɲaa, kewolu kee nene buka lafi a niŋ moo ye deŋ a la sunkutoo la, soko a la musoo. Soko a la musoo. So, woto muŋ ne jarabee be laariŋ moolu kaŋ bii tiloo? Bari miŋ nte ŋa jaŋ, ntelu be miŋ blame la, n be a jele la, wo le musoo ti miŋ ye a loŋ ko i kee ye kuruwo le bondi, a ye i ɲini, a ye i sindi. Wo maalaŋo, a si ke noo i niŋ a be saatee kiliŋ ne faŋ, kabiriŋ a ka taama, janniŋ a ka taama, a ye i je le i maŋ futuu, a maŋ suula ka i futuu. A taamata, i maŋ futuu, hani wo a maŋ kuruwo kii ka i futuu. Kee kiliŋ ne ye i je, a ye i kanu Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, a ye i naati sunna niŋ farila, ka i sindi a la buŋ kono, ka futuu, ka dimbaayaa, ka ɲoo horomaa, ka ɲoo buuɲaa, ka ali la baluwo too ke ɲoo kaŋ. Wo kewo, i ɲanta ka wo le muta Ala ko, Ala niŋ kiilaa koolaa, moo maŋ tambi i ye wo la, i ɲanta ka wo le horomaa, i ye a buuɲaa, i maŋ ɲaŋ ka a niyo kuyandi. Wo kewo miŋ maŋ bo wo kalama, a be taama dulaa, niŋ a muruta koteke, a be a fo la mara, n taata i la kele musoo, ŋa a ke teŋ ne, ŋa a ke teŋ ne, ŋa a ke teŋ ne. A be i la wo too kumaa le fo la. Wo koolaa niŋ a siita n donkoolu kono koteke, a be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo la, komi ko ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, kaari la musoo maŋ soobeeyaa. Jumaa le wo saabu? Ite musoo. Kee jelu le ye i je, i maŋ suula kee ɲiniŋ. Fo wo maalaŋo maŋ tara wo kewolu kono baŋ? Miŋ balafaa warata a bee ti faŋ, miŋ ye a loŋ ko miŋ ko i niŋ maalaŋo ka beŋ social media dammaa le de. A maŋ a fo i ye futuwo, niŋ a ko i ye futuwo, one can understand. Bari a maŋ a fo i ye futuwo, a maŋ a fo ite mu futuulaa le ti de. A ye naa suwo kono, i ye i faŋ dii a la. I ye i faŋ landi a ye palaatoo kaŋ, i ko a ye ko miŋ diyaata, bayiri ite bota naŋ tubaabuduŋ le. Moo wo moo bota naŋ tubaabuduŋ, miŋ diyaata a ɲanta ka wo le ke. Ɲiŋ ne faŋo be n na bankoo murundi kaŋ kooma. A tinna moolu maŋ laa maalaŋolu la koteke. Because of maalaŋ tiɲaariŋ kiliŋ kiliŋolu minnu be maalaŋolu kono. A ye a tinna moolu maŋ laa musoolu la koteke because of daajii kontaŋ kiliŋ kiliŋolu minnu be musukundaa. Wo le jaba bootoo kono niŋ kiliŋ tiɲaata jee, a ka a bee le noorandi. Ɲiŋ musu kiliŋ kiliŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ soobeeyaa, i maŋ i keewolu muta, i ka tu kumpariŋ kewolu la koto soko niŋ i ko a bota naŋ tubaabuduŋ le. Wo le ye a tinna hani moolu be tubaabuduŋ, jamaa be jee i maŋ laa i la musoolu la. Bari a ye a tinna moolu faŋolu be i la suwo kono, i niŋ i keewolu be buŋ kiliŋ, i keewolu maŋ laa i la. Muŋ ne mu? Daajikoo, i maŋ soŋ loyal la i keemaa ye, i maŋ soŋ ka daŋ i kee dammaa la. Kee wo kee ite ye a je siloo kaŋ, a ye i paree, i ko a ye i kumpa. Walla i ko kaari bota naŋ tubaabuduŋ, ite ka a muna tubaabuduŋ kewo, niŋ i niŋ wo kafuta. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko, Ala faŋo le ye neemoo, komiŋ niŋ Ala ye neemoo sigi a ye a dii i la palaatoo kaŋ, i ka a muna. A ka ke nte fee wo le ɲaama. Bari musoolu ɲiŋ balafaa warata le nak. Minnu maŋ tara jee, m maŋ wolu fo. Aduŋ maalaŋolu kono, minnu fanaŋ maŋ tara a kono, m maŋ wolu fo. Minnu be a ke kaŋ, i be too kuyaa kaŋ maalaŋ kundaa, i be moolu too kuyaa kaŋ, m be wolu le la. Minnu be musoolu kono, musu kundaa, i be musoolu too kuyaa kaŋ, wolu le ɲanta ka i dahaa ɲiŋ na. Aniŋ m be kuwo fo la daameŋ, wo le mu ite maalaŋo, ite musoo miŋ ye a loŋ komiŋ ko i be ɲiŋ jeenoo la, aniŋ ite maalaŋo. Tooɲaa le mu, seetaani senboo warata le. Bari n lafita ka daameŋ yitandi jaŋ fo, ite maalaŋo, i buka a moyi kawandi la le ko hadamadiŋo i faata ɲaa wo ɲaa i be i wulindi la wo le ɲaama. Ite le wo jeene siloo kaŋ, niŋ i boyita jee i faata, i be muŋ ne fo la Ala ye? Walla ite niŋ kewo be jeenoo la, kewo be laariŋ i kaŋ, a be jeene, i niyo bota. Walla wo kewo niyo bota, a be ite futuu kaŋ. Because saayaa bi naa kaŋ daameŋ moo maŋ a loŋ. Ite be jeenoo la haa. Kewo be wandi musoo le jeene kaŋ, i niyo bota jee. I be muŋ ne fo la, walla moolu be muŋ ne jiki soto la ite la niŋ i taata alikiyaama? Anduŋ misilima furoo, moolu maŋ ɲaŋ ka jiki jawoo soto a ye niŋ a faata. Walla ite musoo, i niŋ kewo le be kafu kaŋ, i niyo bota jee, jeenoo la karoo la. Niŋ moolu, i niŋ muŋ ne jiki bi taa Ala yaa, aniŋ moolu be muŋ ne miira la ite le faa koolaa? A balafaa warata le. Niŋ moo wo moo i ka sii komiŋ ko niŋ i be kuriyaa wo kuriyaa ke kaŋ, wo kuriyaa waatoo kono janniŋ a ka baŋ i niyo si tu noo jee le. Anduŋ wo te ke la i kiisoo ti alikiyaama, moo ɲanta i hakiloo tu le. Tooɲaa le mu, hadamadiŋo maŋ tanka junube kuwolu la. Bari kuwo doo be jee, wo fanaŋ mu liimaaniyaa baliyaa le ti, aniŋ tilimbaliyaa, aniŋ ka tu kumpariŋ kewolu la walla ka tu kumpariŋ musoolu la. A balafaa warata baake le. Woto ɲiŋ ne mu kumoo domandiŋo n si ɲiŋ fo maalaŋolu n kono, minnu be n kono, i ka taa i ka wandi musoolu tuluŋ suwo kono. Aniŋ wandi musoolu minnu be suwo kono, i buka daŋ noo i keemaa la, because of i ka tara ŋari ŋari kaŋ maalaŋolu le nooma. Ali ali hakiloo tu, waatoo siita le, ali ye daajikoo faliŋ. Haa, ɲiŋ ne mu kumoo domandiŋo ti nte si miŋ fo noo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.